Burundi yakiriwe n'ikibondo kivuga kiti karibu mama Burundi, karibu mama Burundi, mama bibondo. Nagira ngo nshimire abitanze bose bagashika muri kino kibanza ciza, dushimira n'abashitsi bari ngaha n'umwe wese yitanze kugira ngo ibyo twashikirije mu ihuriro ku rwego rwo hejuru ry'abakenyezi mu mwaka uheze tukaba tuko turavyerekana na cyane cyane mu gufasha ibibondo byacu kugira ngo bagire amagara meza kandi n'ubwenge bwabo babukaburire gukora udukorwa duto duto tujanye n'imyaka yabo. Nabo nyene nagira ndabasabe mufashe tubakomera amashi. Ba mama muco badufashiriza abana bacu kugira ngo ntibagware za ndwara zifatiye ku gufungura nabi, twongera dushimira n'abajejwe ubuvuzi ngaha mu ntara ya Gitega ndetse no mu gihugu cacu cose. Mwene ibigo rero bikaba kandi byarubatswe no mu zindi komine, aha twovuga Ijene hamwe no mu Gwegura muri komine Kayanza mu ntara ya Butanyerera, bikaba biriko birubakwa kandi no mu bindi bice by'igihugu kugira ngo bikaburire ubwenge abana bakiri bato. Banyakubaho mwese mukorane ngaha, mwese cyubahiro Imana yamuhaye kwitwararika ubuzima bw'umwana ashikere imyaka mu 8 ni igikorwa kitoroshe kandi gisaba gukorera hamwe kugira ngo ntihagire umwana n'umwe adashikirwa kandi atitaweho. Nkuko twabibonye mu ihuriro ry'abakenyezi ku rwego rwo hejuru ryabaye mu mwaka uheze, kenshi abana bakivuka gushika ku myaka 8 ntibitabwako kuko bikwiye. Nico gituma dushimira cyane umwe wese ku ruhara agira kugira ngo abana babiteho. Ariko guhera ku mwana akivuka, murazi umwana akivuka arakenera amaberebere. Bavyeyi muri ngaha, umwana akivuka ajya amaberebere y'umuhondo n'umuti ku mwana. Hariho abavyeyi bagira ubunebwe bwo kosa abana bakivuka, ego hari kwibaruka birarusha, ariko nukwitanga mutegeza kubosa ajya amaberebere ya mbere y'umuhondo bakayafata kuko n'umuti. Hariho benshi abana baca bavuga ngo darushe shaka agatiro bakabaha amata, bijya sivyo na gatoya, nukubaha igifungurwa baremeye ari ryo bere. Rimwe na rimwe rero abagerageje kubaka ibibanza nk'ibi twabonye usanga babishira mu bisagara na cyane cyane bya Bujumbura, bya Gitega, aho abana bari hagati mu gihugu batahora bashikirwa. Nico gituma rero no munsi arakanyamuneza ntangere kugira ngo dushike kuri no hangiro umwana wese yiyumve. Harimwo nabonye ibibanza byo kwinezereza abana no kubashirako kugira ngo bamenyere gukoresha ubwenge bwabo. Umwana akiri muto arakenera ikintu kimukaburira ubwenge, na cyane cyane nka tujya dupupe n'utundi two gukoresha abafaransa bita ngo tujuwe. Abana baradukenera, kanatsinda natwe twakuze dukoresha imipira twakoze mu masashe. Nico gituma ubu dufise amahirwe mu iterambere, iyo ntambwe tuko turayirengana, tuko turakoresha imipira igezweho yo gukina, to kuza baherekanya, kandi biratuma haba n'urukundo hagati y'abana. Iyo abana bakiniye hamwe barakundana kuko
abavukanyi bakaba n'abagenzi. Nico gituma rero bavyeyi umwana nukumuha utuntu tw'udukinisho akazarikinisha kugira ngo murabe aho ubwenge bwiwe bugera, mukaza muramushira imbere akantu gatoya nk'urya yiga kwavura kugira aze arakurikira muze murapima murabe nyene ko ubwenge bwiwe aho butera bugera ndetse n'ubumenyi. Hariho benshi rero nagomba nkiburire abavyeyi bamwe bamwe bafata abana iyo bavukanye nk'ubumuga butandukanye baca babagira ibikoresho byo kubasegesha, bakabirirwana ku mvura, mu mbeho, ku ruzuba. Ivyo rero ntibihuje n'amategeko yo gukingira abana canke gukingira ikiremwa muntu. Tubahamagariye rero bavyeyi, umwana wese ni umwana, uko avutse kose ni umwana. Ngo two kongereza ibyangombwa by'umubiri nimushire ingufu cyane rwose ku byo ngaha iwacu, na cyane cyane abarundi barayamaze bati akimuhana kaza. Aho ababitahura murabitahura, kandi zibaza twese turakuze tumenyere kurya imboga. Nabonye mwaragize akarima ko mu gikoni, nimutugwiza tujya turima, mutera imboga, amashu, byose birahari ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Muriko muraraba ingene dufise akayaga keza, igihugu gitotahaye, ataruzuba, atamusenyi ubuza ko abantu barima. Nidutere ibiterwa bifungurwa. Iyo ndiko ndagendagenda mu bisagara bitandukanye, mu gisagara ca Bujumbura, ca Rumonge, hariho imboga twanjanjwako abantu ngira ngo bataramya ko bafungura. Igiti ca moringa murazi ko ari imboga? Murabizi? Basi mutabizi vuga oya, reka tubitahure kumwe. Murazi ko ari imboga? Moringa mwabantu mwe bijya biboga biguma byihungurura mu gisagara, za muravyamura mu biteke mubigaburire abana, ajya amababi araryoshe cyane. Ubu rero twimirije kugira iyindi nama y'abakenyezi ku rwego rwo hejuru, aho tuzorabira hamwe kuva ku myaka mikeya y'abana gushika bageze mu bigero, kugira ngo urwaruka ruzomenyere kwiteza imbere. Twatoye gushika mu bigero kubera iki? Imiyabaga y'ubu tutaribaye hafi biriko baratujana. Mwa misore mwe ntimuzotwarwa na nyabahururu, mwabigemeye abari muri mwe niyo myaka niho boroshe gufata intumbero nziza y'ubuzima, niho bafata nka nkama ingene bazokwitwararika ubuzima bwabo bw'imiryango n'igihugu. Kandi abo bangana uko onye niho boroshe no kugira ibikoresho. Ejo bundi numvise ngo hariho abana bamwe ngo baheba amashure ngo bagiye gukora ngo ubuzi mu bihugu bibanyi. Bavyeyi mube hafi abana, mubahe impanuro bakiri bato, mubereke iyo batera bato. Aba nibo bana usanga boroshe kubikoresho, ugasanga abana bataye umurongo bariko babaha banywa ibiyayuramutwe, amatabi, akaboregwe, za nzoga zikazekaza, ugasanga abana kazoza kabo karahagaze. Nico gituma dushaka guhagurukira indero y'urwaruka guhera ku mwana oya avutse afise iminota n'isaha imisi gushika agere mu bigero, kuko kazoza k'umuntu karategurwa. Umwana uko arezwe niko akura, umwana uko yakuze niko yubaka urugo. Umwana akuze nabi n'urugo ruramugora. Mwari mubizi? Murabizi. Mukuze nabi no mu rugo bizopanga. Mukuze neza muzokubaka neza kandi muzosaza neza, kandi muzorera n'abana banyu neza mu rupfasoni, mubagaburira neza, kandi muzosanga n'igihugu cacu yambona kazoza tuyishitseko turi bazima dufise abana bameze neza. Mwavyumvise? Muce mutangura rero kuza murorora udukoko, muraba ibizinu